Hello guys, Ruangmei tuang freshers meet khou gang bam the. And this is the compound. Kalung khou sui the tu gay ran ni tuang si. Ruangmei freshers meet khou tabui tabui sw samei ni zauc sa mak khou ni. Update, a little update I'll be giving you. So, let's go. Akai na nunc guay thi e. Hi sa si. Kaniw tuang outfit details tau tilialou ti tu. Tabui tabui sa sa, nangniw guay tuang phey suai tuang details sa. Kazanc sa, kazanc thay kalai a. Nang o. Tabui phey suai zanc sa. Hei ngau a. Hei thu. Rapei phey suai tei. Hei thu. Acha, lamu phey suai pink color. Hei tuang venue the. Hei tabui sw thaymei de. Reception. Photo booth. Singer bam bam de. Joseph o. Ngai ngai ding de. Lai, hero, hero ta ding tu. Kat ding e. Kum tu thau bang ma. Ai tai dai. Hello guys, tau hei. Mansei khat ta tilian bam ni de, surprise. Mansei kanei ta tilian bam ni se, tau khat ta tilian dai bam ni. One and only guest. The guest is Disinmei. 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 Disin. I'm so sorry, oh. Disin. Asei hei anei ariu ni rey ni rey ni ni. First time, first time. Howmei tu how tang ti sina kum lak kasuna sam ni. Asei hei ding so. It was so good and so nice meeting you. Atuang subscriber khang na salou si. Yes, na tuang subscriber khang na ram the. Ana tuang video ram the, na tuang dance ni. Atu ai zauc bam the. Zaloumei katu na subscribe kani ting ting. Hey. Bell button na ngai na mu kha, na ngai na. Hianlou kha. Lu ri sai, hianlou kan the. Ai tai de. Alu ni kau, zin zipi rui bam ta ni. Mei tu kum mak hianlou ni the, John Oga. Yes. The one and only. Gangmei. Yes. Hei khou tei bammei thow sa. Thow lui bo hei khou tei bammei. One and only Paikung. And one and only Bro Namdisin. Yeah. Tu si na. Kanak ti, Jeff tu. Jeff kai pa tu bang. Kakai thang, kakai thang. Hou hei ding de, asei tu outfit. Tabui tabui da, hei phey suai zanc sa zau. Wow. Hei de, hou hei ding the. Na nai tu outfit chap kazi hei cho. Hei tai dai. Yeah. Ruangmei tunau guay. Kalun hawai mei guay the. Hawai bang. One, two, three, de. Ni mai ko de. Full. Hi na salou kham mo si. Photo kian kaguay na si. Paikung, Paikung na sa bam gay mi tei hei di zik. Tau ram khat si sw mana. Hei tei stage the. Sai guay dungc bam gay the. Azan Phi. Hi, hi, hi. Pura. Kaiba? ꯑꯩ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ Try ꯇꯧꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ dressꯇ꯫ Aha. Two point. Ha? Ruangmei phey guay zuan bam tuang thi e. Hello. Anei lap chi ha bam ding thi e. Wow. Hawai, hawai, mei phey ni zuan bam ding se. This one, last time you asked, huh? Meic guayna. Mun katha lamei de. Nanggi earring tu anouba. Anoubane, lupa 250 piye. Ki release sw pat hei ma, lu swlou bam e. Rey liang rui na, Nzianmei hei nang kau e. Hello, hello, check. Sa thalou zay o, nzian mak ge thei, ake khang na tho swlou rio. Ai ni alungning bak ni mak ge, nang khang ni akhang ni gay khang e. Nzianmei ai mu, aram kai luang luang sai, Poubauhmei rui kalin gayna thau bam. Maansei na swna guang dat tui la, kurai buang swna guang puanglou dat ni e. Kurai buang rim rui maansei na na, tui kan sini puang dat nu, we mun puang swna. Aram kai luang ta phang zauc puki, chingluan gaymei rui ding rianlouna, charui puan rui liu ni guang pwkhou, howloumei katuang khou, nzianmei lungning tiipatlou e. Traditional attire male. Best dressed la kanmei hei kazanc kaulou puni the. Bruce Xavier, meic guayna baan daina hiulou kho. Bruce Xavier, kamei bammei thei guanglou tho kumna. Nang tuang hawai kanmei puan piu tei ni lialou tho, guangna mi tuang prize guang hamlalou tho. Kamei ruina alau guay tuang category khou, male khou, best traditional attire la kan the. Guang kapui khwang tini mi a. Sai pi ni tu e. Kia bam di de. Aniu tuang puan ta ningzing khiuna, no nunc khang, aniu tuang puan hei e twna piu suina piuloumei khang ta mpeyna appreciate sw e kapui kapu swmei ta ni. Khatni, guang a bammei nunc khou guay ruina, agunna bam datmei mathang khou, tuno khou. Best Rongmei traditional attire, children category, female goes to, any guesses? Goes to Susanna. Big hand for Susanna. Susanna na kau ta deng adung bam pang ra. Susanna. Okay, guang kan the, meic guayna ban daina taplou khou, Susanna khou. Thuanc ku ding e, mpeyna puan piu si ri, rilouna duang loumei khang ta. Aniu tuang traditional puan e, di how gay so. Gari palou o, kapu tei ni. That is your name? How gay ni? Lou pu khang zaeng huay e, nang tuang puan how gay kanmei tei mei mathiu na mo khou patna lialoumei ta kahow e. Raeng dai kumna sam guang pu the, meic guayna zauc suina zauclou khou. How gay ding e. Gaanv guay ni hana zaucmei nai e mei se. How gay chang e, ni tuang traditional puan. Piu si ri rina. Puan how gaymei figure rina hot hot ra. Twmei pang ra piu pammei ganv khou adi how gay sina. Kum ni kum zo. How gay ding e. Mathangc ta kei ta khou, gaanvmei khou. Male category khou laalou kanmei Thuanreilung Pamei. Thuanreilung. Palou pu tho. How gay hak ding e. Kumna aniu tuang puan piu suina piuloumei khang ta. Kaniw tana rap, kaniw tana appreciate sw mak ge, asai guang a bammei nunc kaguay. Aniu tuang puan piu, piu suina piu guangloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Asai freshers meet nungai gay da. Tu ya nungai da. Na ho. Na nai ho sao. Nungai da tu play. Mister Fresher 2024, Rongmei, 5th Rongmei Freshers Meet tuang. Mister Fresher hei khwan bam khwan the, guest swlou nimei nai bam tu ni. Okay. Apaek khang ruina Mister Fresher 2024 ti hei kau palou ni the. Serial number 30. Gayguangmei Thaymei, Mister Fresher 2024. Zialouna stage khou hei ta guanglou pu khang zaeng huay e. Ban hei hu thek mana hulou khou, Mister Fresher guangmei khang ta. Nang the freshers guay khou, apa paloumei, sanggaymei. Sasi the. Guangna laalou tho nang tuang swan. Kumna mi tuang swan hei. Last year tuang 2023 tuang Mister Fresh. Atau hei, mpeyna how guay e. Last year tuang 2023 tuang Mister Fresher. Kamei ruina 2024 tuang Rongmei Mister Fresher khang hei tii bam tuang the. Congratulations. The, kabah paloumei the, Mister Gaingammei Thaimei. Mathangc khou, Miss Fresher 2024, Rongmei Freshers Meet. Thei ni dai. Any guesses? Serial number zu lang zi bo. Answer sumei khat nai the mi pang khou ta. Unveil sw pat puni the de. Here's the moment of truth. Your Miss Fresher, the fifth Rongmei Freshers Meet, goes to serial number 29, Lulu Kamei. Congratulations. Sa manakna Miss Luanghiam Rongmei kamei bam mak khe, kum tina kaphaan khang Lu Singsing Panmei, owner of Astra Luxury Stays, kamei rui tii laalou puni the. Meic guayna, zauclou tho, Miss Fresher 2024. How ai ni how si bo? Kamei lu thi de. Kumna asei kum hei, crown hei lou mak khe, tabui sw tina cho, tw bam gay khwang e, kadat dat khwang e. Kalam ki thu, aniu ruina Miss Fresher khatni Mister Fresher khang hei, aniu tuang puan hei, tingkhiuna, karuhna, tatloumei bam khou, ai Mister Fresher khatni Miss Fresher 2024 louloumei tuang e, twna, piu kasanna tat bammei ta kahawna, committee paek hei ruina, mi thaeng phay how gay kanmei, khatni nganvmei tuang muffler hei, tiiloumei tuang the. How gay the, how gay the. Kumna kazi the, kazi the. Mister Fresher 2024 khatni Miss Fresher 2024 ta request meic guayna khat swlou puni. Ramp walk nzianlouna ta. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Pare, pare, body pare nge. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Lights went down. When you feel lost in your shadow. Kanei ban kuam zauclou tho. Feel alone, scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Gay lianmei khou ban kuam lelou puni, ban kuam lelou tho. Woo! Ban daina raplou tho. Tingpak lianmei. Katingpak lian bam pun the ta. Hawai ding e, kai ha ding e. Kathumhmei khou, Neng Lianmei. Tuang body hei adu tight sw ta twmei lian na the, Neng rui na. Bung Lianmei, kabung lian na pun the ta. Kham khou, Ban Khuat Lianmei. Triceps ta lianlou tho. Zalouna, zauclou o volunteer khou. Khammei khou Ban Khuat Lianmei the. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Hei, pat the, meic guayna bam daina damlou tho. Aniu Ruangmei zat pang khou kalum hei nai kanmei, puan si si kanmei aniu tuang cultural display hei pat the, mathang mathang twna pat the. Hawai ni kamei tiana bammei reng dai the soi. Hawai ni hou si zo. Hawai hei thai ban daina damlou o. Adi hawai zo ni tuang Ruangmei tuang culture. Sui the, hawai the. Mathang khou pat the, Ruangmei twna, ka palouna pat the, ka luang palouna. Program luai zay mak the, kumna hanna han tuang the. Miss Baithaomei Ruangmei. Program luai zay mak the, kum thena taw kai ta dam the. Lungning nungai hak the kumna. Hei khou ruina meic guayna mangai cham mak kho. So guys, see you guys on the next video. Take care.